Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bái boináin ókkol, murubbi ókkol? Acá gorír gom asó. Añí Cáyon Cá. Añí uggúa Rohingya hísafe aijja zedún e duniyair mazé Rohingya manúic ókkol, báiyain ókkol, Allaye diyé dé akoldar, somojdar manúic ókkol, tuáñrar hañsé añí ekkán hotá rakíbolla sair. Ki hotá en hoilé, añárar zedún moloi sáb ókkol decór mazé fonná foijjíl, decór mazé fonná foijjíl, decóttu fonná foriyóre dec bidecór mazé aigiyé goi. Hás gorí hoitó sailé Saudi Arabor mazé ai faijjé dé, decót fonná foijjé, decóttu fonná foriyóre Saudi Arabot ai faijjé. Saudi Arabor mazé kessú hítara kitab wagaira kessú saiyé foijjé. Tóile ehón tarár hálot loi decót asé dé Rohingya ziín moloi sáb ókkol accíl, tarár fúañijja aijja ókkol, dustá hábab ókkol, fúañti modorasát fonná foijjíl dé moloi ókkol ziín asé, híinoré ehón Saudi Arabor mazé zetará ai faijjé, héndilla kessú Kuran kitab fori faijjé, hítarar hotá battara ende ehón hondilla hálot óiye en hoilé, decór mazé zendilla rata kurá asé, rata kurár tassí zendilla asé, thaik kurár tassí, héndilla tassí ókkol maredde ehón haré, zedún añárar Rohingyar moloi sáb ókkol decór bútore fúañre fonná foijjíl, héndilla moloi sáb ókkolóre ehón Saudi Arabot aiccé dé moloi sáb ókkolé buk sásai tassí ókkol maredde, héndilla ekkán tassír ekkán hotáre hondilla gorí buk sai tassí maredde, hé hotágan añí tuáñráre fúnaibolla sair. Ze hotáganor honó maincé juab nóde, endilla sóiyi hotá, háñsa hotá, koumolla faida óde, héndilla hotá buli tháariyóre manúic ókkolé fura duniyair mazé agagura nócor gorédde hétalla buli manúic ibár hotár mazé ekkán sóalor juab hísafe añí hotá hoibólla, fúnaibolla sair. Aiyó íbar hotágan hondilla de. Hotágan añára ekkaná gorí fúni sai. Hotágan hon rastar mazé zade híbar hotágan. Hon dormiyanor mazé góle de íbar hotágan. E jiníssán fura duniyar Rohingyare buzáibolla sair. Aijó foijjonto Rohingya koumoré endilla gorí baraibar rastar mazé manúic ókkol boói táikke de héndilla manúic ókkolor hotágun añí ekkaná gorí tuáñráre fúnaibolla sair. Aiyó sai, meherbani gorí hotágun añára fúni sai. Toi añí tinnán moudu hoiyí, kintu aijja ekkán fokot kiyólla lamba ói zargói, lamba óile maincé fúnto nosá. Toi jahador yián hótom gorí di, ya, hijrotor yián. Añí ematta onora andaza gorí faror. Añárar zagar maze amon honódin no accíl, aijjattu 100 bosór agel foijjonto honódin amon no accíl. Hijrot gora fore de endilla marhala yá yó asé. Ar hijrotor baade ziyán Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé, sahaba keram ókkole goijjé, sabekin al awwaline goijjé, yían añára honódin no gorí. Ze zibá ziyán neillí yían maze añí ze bolla saiyí de. Mone hoilé Punjabi adde, ya ki hoó de, Punjabi finda forok, siruwal komis finda forok, mone hoilé safari finda forok, mone hoilé thai sut pent finda forok, mone hoilé jubba adde sumak finda forok. Tar baade za asé, Malaysiar ikká gille lamba lamba tufi tufi diyóre jawa kuala forok. Yáni ze koumot giyé koumot añzi zaiyóre honó bote de asé, koumiyot udda buzai fela de jinis yían goijjé de hár maincé. Ar sówa, tinbar, tinbar añár nozoror maze óiye, ze refuji óiye buli hoór, zine hijrot hoiyóre nam de baz moloi ókkole. Ibáye uggúa moloi sáb, lekin ibáye moloi sáb cíkar nogorér. Oinno moloi sáb ókkole hoór buli hoiyóre ibáye hoór, ibár hotáttu buzá zadde ibá moloi sáb nokualar. Meherbani gorí tuáñra e hotá iín fúniyóre goure fikír gorí dilot mazé gólaibar kucíc goijjó. E hotá iínor duara fura koum tobáir mazé zadde né náki bálair zadde né náki borbadir mazé zadde, hotágun tuáñrare añí fúnaibolla saidde. Toi decór maze boiyar lori no fari, ítara dai ói giyé de. Añára baade koum ar nái duniyar maze zulum hádde endilla. Musolmanor hotá hoó, kaferor hotá no hoó. Oinno oinno zagar maze Folostini ókkol asé, Kacmiri ókkol asé, endilla endilla. Aró zagar maze, bout bout zagar maze manúic ókkol nizor decóttu hijrot gorí aró oinno zagar maze asé de asé. Lekin koum thiya dec sári, zomin sári, gór bari sári, engorí hári ore ar decót zagói de, endilla honó ekkán rekod nái. Toi Ar háñri aiccé aiccé eri zomin ziyánottú neela diyé añáráre, neillí añára. Yíanor mazé zaibálla ze ousaf, ze sifot, ze activities, ze juddojuhud, ze kucíc gorá foré, iín honikka no goré. Ibáye tuáñráre buzáito saádde ki, decóttu neilló de kiyólla, decót abbar wapes keéngorí zaiyum hók loiyóre, héndilla loiyóre neilló, héndilla tuáñráre buzáito saádde. Ibáye héndilla buzáito saádde no, ibár hotáttu tuáñráre laçíyo dahár, bátor musáiyo dahár, tuáñra ibár hotágun fúniyóre saiyó, hotá iínor mazé híbaye ki bálai dahá diyé dé, ki náki burai dahá diyé dé, ziníssán tuáñra báiyainde ziníssán siníbolla kucíc goró sai. Héndilla manúic iínor hotá manúic ókkolór hañsé kiyólla nócor goré dé, kiyólla ciyar goré dé, iínottú ki fáida faibó dé koume, ei ziníssán aññí buzí nofarír, hétolla bóli hotágan aññí tuáñráre fúnaiyóre buzíbolla sair. Lain dóri ódede óre zen bout manúic endilla uddú asé dé, walla, Allah cáhed asé, ehóno koumor bonnai gorídde no. Ibáye koumor bonnai nogorér bóli hoiyóre kosóm háiyore hotá hoór, ibá aijja decóttu neille dé iín hon zobanar mazé híin Allaye zane, híbaye zane. Nizor decólla wapes híbaye ki hañi baráil yían añára nodekí, híbaye maijje dóile yían dahái di faribó né? Ar dahái di nofaríle zedún manúic ókkol decót zulúm háiyore decór baár kúle Bangladecór mazé aiccé, híin hondilla zulúm háiye, hondilla zulúm goijjé, zulúm híinoré manúic ibáye nozor gorí nofaré, ibáye mafi nofaré, hétolla bóliyore fura decóttu manúic háli gorí aáigiyé goi de yíanor mazé ibáye eteraz gorér. Héndilla oinno decóttu manúic ókkol asé, hítara dec híinot hondilla zulúm goré dé, Arkanor mazé Bormar hókumote Buddhist koume Musolmanoré hondilla zulúm goré dé, yían híbaye zanonor baade yó híin híbaye nodeké fán, híin híbaye nofúne fán, héndilla goríyoré fura koumor muúntu endilla hotá híin de asé nócor gorédde. 92 mazé zibá refuzi óiye, onorá ekkán rizet dahó, ziyánot zibá refuzi ói faijje, añárar sogór uore iín. Toi Lawa dekór mazé giya báinge, hokkán fara tara tulí diyóre military cantonment banar bóli hoór. Kintu gór, hokkán gór de asé kule fara iyai. Morissá ma añárar sogór uore añára hañdor mazé bostá loi loiyóre refuzire iín giya hédmot goijjí, soilor bostá loi zai loi zai raittá. Kiyólla tuáñra member, chairman, security department óite hár department ottu mana accíl, ítararé honó modot gorón. Kiyólla manúic iún aiccíya, iínoré zodi honó ekkán hábar luwar dille dekíle Bormattú manúic bekkún dai, iya iún ekkán hotá accíl. Bilfél ódede endilla óiye. Manúic iúnoré añára koum zodder, fanit bizer, tará táibolla honó kessú nái. Toi añára yían mazé háir, edún koum, añárar maa boin, añárar hún, añára keéngorí feçor mazé bas zaibó? Raitta duniyai honikka nozane fán gorí raitta 3 baze foijjonto gari loi zai asé gorí ítararé giya ditam mui añára. Iín fokot de aiccé de ki, Bormar mazé háili nofarér. Honó Lawa dek fara tulí diyé de, kintu í eriyar manúic uddá noó iín. Ítarar dahá dahá aiccé, aite, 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 3.5 lak manúic faraiyé. Bedún aiyé reason. Faraiyé, faraiyé eri. Toi ziín híjorotor baade marahel asé, iín tai goríbolla honó ekkán sifot dekór. Ze guná Bormar mazé sópponot no deké, aijja terfalor bútore guná iínor hotá fúna zar. Moloi ókkol ódede gola thanat táigiyé goi, ha, ho, ho, Yusuf Zulahar kissá folna dosana. Moloi ókkole waz goré de, ó Bormat ziín goittó de, ó ziín goré de, ítarar hotá hoóar, dawotor, wazor style háram no bodol. Ódede táigiyé goi, Yusuf Zulahar kissá táigiyé goi. Laila Majnun kissá táigiyé goi. Toi ibáye decór moloi ókkolóre tecarat de yían tuáñra buzí faijjó né? Ahá, ohó, ibár hotáttu tuáñra buzí faror. Decór manúic ókkol ehón rifújit aiccé dé hítarar hotár esthail ódode táki giyé goi héen hoódde. Hítara fura laráir zong bazaiyóre, fura koumoré laráir tarana dóra diyóre, larái goráibolla lagai kiyá noder, ibár hotáttu yían buzá zar né náki nozar, tuáñra ekkána gorí buzí soó. Ibáye hoóñtte decóttu neillé dé hítarar boóut age neillé, híjorot loiyóre itará age neillé. E moloi sáb iíne hoóñtte koumolla héndilla ziín uínoré tecarár, héndilla nize kessú goijjé dé héndilla asé né rasta? Koumoré héndilla torki goríballa tecarár dé híinor mukabalar mazé héndilla nize kessú goiccíla dé héndilla goijjíla dé héndilla asé né? kessú tákibo, murá bútore hoddin training tenning diyóre Saudi Arabor mazé aiyóre cúk cánti gorí táki faródde. Yían baade arekkán ki dahái do, ziyán decór moloi ókkolóre ehón dahái dór. Zodi híjorot haré hoó de, híjorot hoóñtte gorá foré de, híjorot baade ki gorá foré de, yar baade ki gorá foré de, aññí nize yó moidani ham íin emmá laimmi diya, íin gorí diya. Tuáñra yó goró bazi ókkol, íinor nam híjorot, íinor nam jahad, íin goillé zomin faibo de, íin goillé toi Allaye wada goijjé de uwa. Toi hítararé de hoór Allaye wada goijjé de híin goríbolla, yían nize ká nógoró, nize yó de moloi sáb uggúa aiccíla. Tuáñr hotábattára loi buzá zadde, Kuran hádis foródde hísafe buzá zadde, tuñí uggúa de moloi sáb dóilla lager, tuñí uggúa de hádis Kuran buzó de héndilla mikká maincór dóilla lager. Tuñí kiyá agottú hítararé training híin nódo? Tuñí toi yar age party yó goijjó de manúic, hotá loi buzá zadde. Te hé hísafe tuñí kiyá ítararé training híin nógoró? Hítararé kiyá taalim híin nódo? Hítarar agottú decóttu neeli aiccó de manúic, hoóñtte 92 mazé, 93 mazé refugee óiye de, yar age lóti murá bútore táki aiccíla de manúic, aijjó tók kiyólla koumoré develop gorí nofaró, ehón kiyá develop goríbolla soódde né náki aró borbadir mazé loi zaite soódde? Tuáñrare aññí de asé riyasot diyum, hókumot diyum, zominor malek banaiyum, en hoói hoói wada goijjé de. Toi íin nogoillé nofaibá. Óde óde lati mari intú kiyá aníbo, amatta lati mari zaibo. Yá hodún sur gorí sur gorí zargói hoódde na. Íin na. Óde lorai soler Mogat de Borma loiyóre. Toi tuáñra éçe hoçé holla golai dór goi. Íin híjorot, ita zite loi zargói, ita zite loi zargói. Walla billa gorí hoóidde. Refugee camp or mazé dustó ahbab asé, bondú bandób asé, isto berador asé, farailla arailla asé. Hóbor sailé hoilla baáre neeli zagói ítarar halot. E koum ibáre mumkin añárar hátor zoriya, añárar amolor zoriya, añára duniyattú aññí zaiyum boi. Allaye rahámot gorá foré de endilla honókkan hássa añárar bútore nái. Toi hár 10 góror mazé endilla diyan tinan wakiya faiba de, noóile uitu itar Koumor bodnami nogoijjó, ze koumoré Bormar hókumote lenda goríyore fura duniyair muúntu futbol odde lati mari tulí dóijje, hé koumor bodnami nogoijjó. Aijjó koumor izzot asé, basaibár kucíc goró. Beçi loi zargói, uitaré telifon goré, noóile uitar zí uitar loi taalluk, itar zí itar loi taalluk, noóile uite tinnúa biya gorí boóri giyé, uggúa sári felaiyé, fañssúa en goijjé, ebbe halot bekkín endilla. Refugee camp or hotá hoóidde. Héndilla hálotor mazé fura koumottú lamiyóre ki gorá foredde rasta yían dahái dóu na, rasta hoóñkka hoóñkka dahái dór, añára yó dekíttó, fura koumoré daháibolla saidde. Hoóñkka rasta dahái dór. Éçe dui sair zon, 10 zon ziín asé, tobole, tobole zar, silla tilla háçer eddúr. Ó moloi ókkol ziíne waz dua goittó, agottú gola tola tanito, ítara dó tanattá aigiyé goi. Ítattú honókkan amoli ekdam practical ham ziín asé, íin nái. Óde óde asmanor uoror hotá, yáto zominor nisor hotá, hóbor mazé háfe hoóribo re, falanar re, dosana re. Tó ham nogoillé háfe no hoóribo de, tottú gola tani kittú hóbor de. E hotá íin soler diya, bas. Wazor style no bodole hijrotor baade. Wazor style bodolon mani, átiyar dóri decót góli nizor maa bóinaindor izzotoré lut goijjé de híinor mukabela gorón, Allar dinoré zendilla soillíl héndilla din solaibár, amon cánti aníbar juddu jihad gorón, maramari gorón, fight gorón, híin gorón. Híin ehón gorédde hítararé yó tuñí inkar gorór. Honnán gorá foredde rasta dahái dódde, añára rastagán tuáñr hotáttu tuai faine saái de. Borabor. Bormát ena siyasi hotá hoilé, to ki nam hoó, azadir hotá hoilé, hurriyotor hotá hoilé, Bormát ena Moge de asé, Mog Bormaiye tore maitto, dóitto, ziyólot dito. Ó mare, ín kene hoibo? Ín dilor rahónot dai baccíl añárar moloi ókkolottu. Añára ekka ekka kissú ekka ekka goittám de ín. Ó ma, hóbor madrasattu ena ton. Toi, eçe Bangladecot aigiyé de, eçe ki ar uggúa de tuáñrare? Ekkán systematically baade amoli ekdam goríbolla aijjó nái. Añár to háilla binná za goríbo, fotó mari honore honore Bormát dibe de hon zane. En hoó hoó de dhorar. Ín no hoó. Ó de un hoibo de. Ziín hoilé Bormá kúci ó, Bormáye honodin ínolla mana no goré. Toi toblig honodin mana goijjé no goré. E raitta waz, ítarattú be gáñthit dake maik diyóre waz goillé de honodin mana no goré. Ekkena gorí duwa bát tat dile ói giyé. Kiyólla waz ín zoriya maincór bútore jan nuaiyé, ruh nuaiyé, sahawa nuaiyé, cetona zare hoó ín nuaiyé, ítara hoi fare. Etolla ín mana goitté duwa. Tó zominor uore, asmanor uoror hotá, zominor nisor hotá hoilé hattú sáf aibó. Mazor kinna hoó no fattó. Toi Rosul, edún Rosul di fáñçai de, ليغلبهم. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون المشركون, ze hoiyé eri. Toi edún Rosul di fáñçai de uddúa, din Islamore galeb gorí, oinno din zin asé, adiyane batala zin asé, inore moglub goríbolla di fáñçai de Rosul. Toi Rosulor hotá añára waresar nobi en hoó moloi ókkole. Waresar nobi hoó de yíanor uddúa ibá inkar goríyoré tecarar de decór moloi ókkolor, decór moloi ókkol to háñsa hoó de háñsar tolor kurá sóddo loiyé, hítararé kiyólla advice no diyoré, dec bidecót asó de héntu lamiyoré Bangladecór murá bútore góliyoré dui sair 10,000 moloi ókkol dóri loiyoré aiyór training logái, din cíkogái buli hoiyóre híin no cíkai eçé mobailor mazé fura koumoré leccár dile óibo de né. العلماء ورثة الأنبياء. Ki goijjé de feda ambiya? Tuáñra ki goijjó de? ورثة الأنبياء mani dala thain thain waz gorór ni? Tuñí ki goijjó de? Tuñí goijjó de yíano fura koumoré dahái do. Ar hodúne goijjé de, no goré de yían dahái no do. Tuñí ki goijjó de yían dahái do. La ilaha illallah. Aijja añára zodi sóiyi zimmadari adai gorí faittam, añárar maa boine, añárar maa boinain de, añárar cabab ókkole zena gorí no faitto, burai gorí no faitto, tablet hái no faitto, tabletor bebca gorí no faitto, háram bebca gorí no faitto. Toi zeén muhajeror eén ansar eri, zeén muhajeror eén ansar. Toi ze hijrot zeéndilla goré, yá hijrot goré, yá zeéndilla ansar eéndilla ari. Yar gíne ná hijrot goré, yá niroc, din nái, dórmo nái, beggílin bura hamot maá cámil óiye. Tuáñra to bout age lóti hijrot hísafe decólla buli hoi, koumolla buli hoi, dórmolla buli hoi, mura bútore góli training goijjíla de, hé training híin boçiyoré dec bidecór mazé góliyoré ehón mobailottú training dile koume training híin faibo né? Ehón de mobailottú training dodde yían dahá zadde. Kiyé Bangali ókkole talattú foicá lor. Kiyá honnán mazé refugee camp baindí dibo, eçiya talar tax. Tax lor. Zattú zeén mone hoó en, boñl kéladde, boñl kéladde. Íin ó dada Ruáingga. Ítar noóile baf, dada, maa, boin, honó uggúa no, honó uggúa no ekula asé ó dada. Íin Ruáingga, ekula asé de íin Ruáingga. Yá ziín zalar refugee ókkolore duk der, íin bekkún Ruáingga ókkol. Toi añárar bodkismoti. Añárar uore Allaye endilla ansar ókkol musallot goijjé de añárar hásar zoriya. ما أصاب من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Tuáñrar hátor hamai, tuáñrar hássa endilla Allaye de asé tuáñrar uore lidar, koum, nusrot goróiya, tar baad muháfez, ziín asé íin mukoror, musallot goijjé de, mukoror goijjé de no, musallot goijjé de Allaye. Añárar hásolot bodolile háilla binna incállah biiznillah Allah taalaye añárare e azab íin tuli félaiyore añárare nusrot goribo, modot goribo. Foila cúrur maze añárar eçe hijrot gora fore de endilla hálot ziyán asé yían aijjottu 100 bosór age lóti foida óiye. Toi ekka dukka inor mukabalalla manúic ó tíaiyé. Ebar ziíne tíaiyé, iín adde, manúic ziínor uore hálot yían foida óiye, iín manúic iínor age sai añára, itarar hálot sai. Decót óite, decór baáre óite bekkún. Toi decór bútore ziín mukawama goríbolla uiththé, awwalan marhala ula sani diyan ziyán asé, iín tai no goríyore baade direct dhanda bodor goi. الذين آمنوا. Ítararé dhanda híba nodóribolla buli, dhanda híba dóribar age dinor taalimor, Islamor tordo taalim hín nocíkaiyóre zodi tuáñra heduggún din cíkai faro de héndilla manúic ókkol Rohingyar bútore tákiyóre tuáñra zodi nocíkaile ar zone cíkaibar entezar gorí boóite aile tomacá saile faribá deri. Nize lamibar kucíc goró na, fura koumoré din cíkaibolla, hítara tó din cíkai nofarér. Bormar decór bútore Buddhist no bone de aijjó héndilla búza zadde eriya, beggílin de tuáñr hotáttu fúna zadde, buzá zadde, Buddhist no de ar beggín ógiyé goi. Tóile hé Buddhist no óibolla buli hítara furafuri din Islamor dinor bútore táki fare fán, hé taalim hín eto bosór no do kiya? Zará Allar uore iman ainné en hoór. Iman lofzó uggúa bas Uggwá beci muktasar lofz de asé, beci manire camil gorí félaiye. Toi éttor maze iman zettót hoibó tuñí, hoibá, éttor maze tamam ciz haram halalor masala ai zaibo goi, jaiz najaizor masala ai zaibo goi, amanotdari hiyanotor masala ai zaibo goi. Ebo éttor maze ar zonore mailló hone mari fare de, hoñtte mari fare de, kiyólla mari fare de, iín ai zagói. Yar baade honikar male gonimot foijjonto, male gonimot foijjonto, hono marakar maze male gonimot faiyó, iínor toksimor masalar, ére haram halalor masala ai zagói. Toi sahaba keramor bútore manúic uggwá, sahaba uggwá cóhid ói giyé goi, mori giyé goi, cóhid ói giyé goi. Ibáre dofon goittó zadde ottór maze, toi sahaba keram ókkole hoiyé, "Ar shuhada mina shahid." Cóhid, cóhid lofz zettót hoór, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, kiyólla ibá cóhid no. Ibáye cóhid no hoiyóre hotá honnán buzáito saádde hoi faro né? Zetará Ali Kinor maze cámil óiyoré, zetará decór maze mukabela goijjé, zetará duniyaittú fúra giyé goi, añárar manúic ókkole cóhid óiye buli hoór, ibáye híin cóhid óiye dé noó, híin ódde Rosúl sallallahu alaihi wasallame zendilla niki ibáye suri goijjé dé hétalla ibá cóhid noóiyo, ibá eéñte moijjé dé. Híyan buzáito saádde. Yáni tuáñra Ali Kinor maze zetará manúic ókkol gorór, morór, tuáñra golot mora moródde, yían buzáito saádde tuáñráre. Aiyó fúni sai. Toi sahaba ókkole sual gorér, "Ya Rasulullah, kiyólla ibá marakar maze kotol óiye? Toi ibá cóhid kiyá noóito?" Fokot ekkán jinis. Toi ibáye Islami zibá giya accíl, ki hoó de, Baitul Mal accíl. Musolmanor Baitul Malottú ekkán saddor sur goijjé de yían Rosul sallallahu alaihi wasallame zani faijjé. Fokot ekkán saddor, ekkán cál sur goijjé de, hoói no fare fán gorí ejazot sára loiyé de eri. Te hoó de, ibáye Baitul Malottú saddor sur goijjé, sur goré de manúic ibá cóhid keéngorí faribó? Subhanallah. Ebar añárar ki halot óibo? Añárar zin jihad gorí ókkol asé, hínor halot ki óibo? Toi buzí faijjó né? Añárar ziín jihad gorí ókkol asé, ítarar hálot keén óibo? Juab eddúr óile kafí akol bonolla. Étolla e marhala íba foóila cúrur mazé tai gorá foribó, alladina amanu. Imanor fakka iman, imandar boni baade toi gorá foribó, jinis yián cúru gorá foribó. Étolla añárar eçé foóila cúrut yián wa. Foóila ziyán añárar nuks asé, weakness asé, yián honnot, ebbe foóila cúrut zibá asé yián mazé, alladina amanu, imanor yián. Soya. Ibá mazé mazé English word ó hoódde fúna zar báiyain, weakness hoódde komzuri. Añárar komzuri óilde din añáráttu dase furafuri nái, añárar dinor mazé nages. Hétalla buli weakness. Añárar komzuriré daháito saádde. La imana liman la amanata lah. Hoóde ó manúic mumin ói no fare, zibáttu amanot nái. Toi zibáttu amanot nái, íbaye, íba mumin no. Mumin mani Allar uore biccác no goré íte. Kiyólla Allaye basirun alim. Alim, en hois Ali, Allaye zane, Allaye deké. Cóñçottu cóñço jinis. En hoór. Tóile aññí zodi Allaye deké de yíanor uore iman ainní de óile, biccác goijjí de óile, basirun sifat ziyán asé yíanor uore zodi iman ainní de óile, aññí koumor thiañ, aññí, ki nam, tonzimor mal, koumi mal, ar zone de koumor ijtimai jinisólla infak goijjé de, sodka goijjé de mal, iín héyanot keéngorí gorí fari? Mana tu aññí Allar zibá basirun alim sifat asé, iínor uore iman nái, añáttu biccác nái, yían hoódde. La imana liman la amanata lah. Uitattu iman nái, uba mumin no, zattu amanot nái. Amanot nái de íte imandar ói no faribó. Kiyólla íte honódin de asé, Allar uore iman no ane, Allaye deké de yíanor uore biccác no goré. Toi biccác, biccácor mani iman. Hén hoódde. Tóile matta, añárar hálot ki óibo só? Ei weakness yían maze, komzuri yían ta. Foóila cúrur maze, foóila marhala ziyán asé yían maze añárar komzuri. Accá, eçé ziín jahát tahát ekká ukká hoói, añára tó duniyar bekkúne ziíne jahát tahát hoóra. Dekónne, hotá guijjar mazé aiccé né, jihádor hotá ibáye tuillé né, hotá ki hoódde añára ekkána gorí fúni sai bazi ókkol. Aijjó koume dúka háibar asó, Eilla maincór hotá iín fúnodde óile. Iín zodi gurufe gurufe nócor gorí zodi fura koumor hañsé zodi bil goródde óile fura koum tobáiye óite bicí thaim nolagibóu. Mujahed hoór, jahad hoór, añára gorír, gorár, gelami zargói, hailla gani zargói. Toi ítarattú fusár goillé añár bazi ókkol. Zedún Rohingya Revolution Party uiththé, jahadi party, mukabela goríbolla manúic uiththé. Iín bekkúnor taakottín ek zagat zoma goillé manúic óite loiyóre, ki nam hoó, ítarar ziín de asé, hátiyar matiyar, folana dosana zedún asé eri, iín bekkún ekkánot zoma goillé, ekkán Bormar kentelmenor maze asé de, édun zinis honó uggúa bekkúnottú milaiyóre édun no zura honikka. Buzí faijjó né, Ruáingga koumor nosóli fuzzíain ókkol? Fura koumoré ki buzáito saár? Foóila hoitó saádde, ze koumottú din táke, hítararé Allaye sáañt dibou héen hoiyé. Buzí faijjó né? Tóile héndilla eggúa dinola tuñí kiyá boni nofaró? Tuáñttú kiyólla odún zedún asé koum thíya beggílin borbad. Hítarattú Allar tawakkol nái, hítarar bútore din nái. Tuáñr bútore din asé. Tuñí Allaré zendilla gorí mana foré, héndilla gorí mani faró de, sinó de, héndilla eggúa manúic. Tuáñttú Allar uore biccác nái. Tuáñre Allaye sáañt dibou de yíanor biccác nái. Tuáñttú zodi héndilla Allaye tuáñre sáañt dibou de yíanor biccác tákile, tuñí aijja Bormar hókumotor ostoro ziín, átiyar wagaira asé híinor takotoré ká boro buzór, zibá Allah jalla jalaluhu háñt asmanoré zominoré banaiyé dé, híbar takotoré ká niróc buzór, Bormar zalemor hókumotor militerir só-sombottir átiyar wagairaré ká tuñí takot buzór, yíanor juab di aiccó. Allaye tuáñre toufik dile, yíanor juab fura koumoré dibálla kucíc goijjó. Zurai no fare. Zurai no fare. Toi yar baade tuñí ettór Borma uggúa loi kissú goittó sódde. Yían hon akolmondi? Endilla fusár goillé montor ítara ki hoó? Hoó de añárar fúañti Allaye. Buzí faijjó né? Tuáñrar hondilla akolbondi? Ettór uggúa militeri jeneral, Eciyar mazé supar takot, hítar loi tuáñra hoggúa átiyar loiyóre keéngorí tuáñra mukabalat tíyor? Ó moli sáb, mastor sáb, dhigiri sáb, tuáñraré nauzubilla, nauzubilla min zalik, zubanottú e hotá hoón nosá, lekin hoileyó zodiyó biaddofi óile Allaye toubá goríbar nosíb gorók, hotá yián hoitó saidde, tuáñraré Allaye modot nogorér. Buzí faijjó né? Tuáñrar átiyar etem bum zurai faille, mizail ókkol zurai faille, roket ókkol zurai faille, Bormar loi hókumot goijjó. Buijjó né? Tuáñrattú fura koumor zedúkkun parti ókkol asé, híin beggílinoré milailé Bormar hókumotor ekkán kentarmenor hé duna hátiyar tuáñrattú notákibou. Héndilla uggúa supar takot loiyóre tuáñra keéngoríyoré mukabala goríbar hángama gorór, héen hoódde. Ó moli sáb, Bormát táke dé ziín decítta Rakháin, Buddhist, Mok ókkol asé, AA buli hoó, Arkan Armi buli hoóiyoré ehón Bormár mazé larái gorédde, hítarattú Bormár kentarmenor hédun saman hítarattú asé né? Musólmanoré dé Allaye dibou de yíanor tawakkol ziyán asé yían te tuáñttú nái yá. Lekin ziín Bormár mazé Buddhist ókkolé larái gorér, maramari gorér, hítara har uore tawakkol goríyoré larái gorédde? Hítarattú Bormár ekkán kentarmenor hédun hátiyar hítarattú asé né? Náki nái? Yían tuñí hoói faró né? Hítarattú hátiyar nái. Fura intarnecenal niusor riport mozin Bormár Rakháin koumottú sóru saman asé dé intarnecenal riport mozin 7000 fóuji hítarattú redi asé. Théngor zuta óite matár héth foijjonto, héçe bútore théngor nok foijjonto ófuron hítarattú 7000 fóuji, militeri, armi toiyar asé dé. Tóile hítara Bormár hókumotor mukabalar mazé, fáiçor mazé, maramarir mazé laimmé ki nólame? Hítarattú asé dé né? Hítarattú no tákonor baade yó kiyá laimmé? Tuáñrattú háñt asmanor zobinor malikor hodún tuáñra ebadotgar bonda ói baade tuáñra kiyá yíanor hímmot gorí nofarór? Tuáñra hon muúmen kuwalodde, fura koumoré muúmenor leccát doódde? Yían buzí nofaridde. Fura koumor hañsé hotá iín kiyá ciyar goródde? Allah asé, añárar fúañti Allar nusrot asé. Toi Allar nusrot asé. Añárar manúic ókkole añárar fúañti Allar nusrot asé héen óile hoói farer, buddí siíne har nusrot asé buli hoóiyoré 7000 militeri banaiyóre hítara aijja 5 lak militerir mukabala goríbar kucíc gorér, zattú jet pelen asé, tattú larar nái de kessú nái. Eciyar mazé Bormar hédun supar takot gorí faijjé dé honó kantri nái. Hé kantri óilla 7000 maincé kiyá maramari goríbar mukabalar mazé tíaiyé, tuáñra ká tíai nofaró, héndilla óile 7000 óile, 10,000 óile tuáñra ká tíai nofaró, uitará ká tíai fare. Hítararé muttiye modot goré dé né, nauzubillah, tuáñraré Allaye modot nogoré dé né? Sen hoó. Lekin Allaye nusrot goríbolla corot diyé dé, yían íte zane nozane hoói nofarí. Corot híin koumoré nocíkaiyóre eçé Saudi Arabor mazé mobailottú táiyoré koumoré corot cíkailé noóibo toó. انصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Allaré modot goillé Allaye modot goríbo hoódde. Yáni tuñí endilla amal, endilla akhlak, endilla de asé iman, imanor malek óiyo de, tuñí Allaye ziyán mage, Allattú tuñí ziyán mago, yían Allaye dibo. Yían Allar wada. Toi tuñí uggúa héndilla din buzó de manúic, uitará din nobuzé, tuñí Allattú héndilla magilé tuáñre nodibo? Tuñí koumor muúntu lami aiyó na, 10,000, 7000 rifuji kemottu moloi ókkol dóriyóre, murá bútore góliyóre, sóiyi din cíkaiyóre, 7000 híin loiyóre mukabala gorógoi na. Din cíko na ítararé. Rosul sallallahu alaihi wasallame sóidat foijjé, Bodoror agottúa. Ya Allah, añí iún zurai faijjí de manúic, añí etodin mehénnot goríyore. Tui zodi iín hálak ói zargói de óile toré Allah dhakiya no táibo duniya yíanot. Hañder, sóidat foijjé. Allaye de asé ayat nazil gorí diyé. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Hóde ya nobi, tuñí de asé na haindó, ferecan noóiyo. Toi tuñí añáttu modot tolob goródde né, añí tuáñlla modot di hoçair. Foóila cúrur modot ki? بألف من الملائكة مردفين. Musalla 1000 fóuj añí asmanottú di hoçair tuáñlla. Rosule maiggé mattor, Allaye di feçáiye no di feçá? Ehón cók ekkán aiyé, bout maincé sual goré de, mumkin Rosule maiggé de tolla diyé de falla. Allaye wada goré de, hóde Rosule maiggé de diyé de no bana. Mane, فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Hóde Yunus alaihissalame masór feçottú neelibálla ki goijjé? Dua goijjé. ربنا, keén asé dua? آتنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. Endilla ki, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Dua goijjé, ya Allah, añáre intú nojat de. Añí zulum goijjí. Estijab goijjé, duat Allattú de asé modot tolob goijjé. Allaye ki goijjé? فنجيناه من الغم. Ferecanittú, íbare musibotottú basai felaiyé. Hóde nobi de yétolla basaiyé de Allah, وكذلك ننجي المؤمنين. Hóde bana nobi de basaiyé de no. Mumin zodi óiye de óile nobire zendilla basaiyé, endilla toré yó basaiyé. Nobire zendilla malaika diyére modot goijjí, toré yó modot goijjum. Doktor Ikbale ceer uggwar maze hoódde, فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیرے نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطر اندر قطر اب بھی۔ Aijja yó de fóricte asmanottú tolla yó nazil óibo, lekin bodorin ókkolor iman foida gora fúla cúrur maze. Ei yían maze weakness. Añárar fúañti Allah asé, etolla hoó de añára dhanda dóijji de en hoó. Allah tor fúañti otúnot táibo de, Allaye saá de sifat ziín, Allaye ziín tor bútore saá, tottú saá iín foida gorí faijjé de óile. Endilla imanor malek, endilla amolor malek, endilla akhlakor malek boni faijjé de óile, Zendilla nobiye malaika maijjé mattor di feçáiye, tolla di feçáibo de. Allah hoóde íba Rahmator Rahim, Rahmanor bandal. Fura duniyar mazé edúkkun bodamol gorónor baade yó Allaye rahámot gorát asé. Buzí faijjó né? Tuáñr dóilla honó fattór dilola noó, nauzubillah, Allah hoóde íba bicí rahámot ola. Tuáñr ze fattór dilottú fattóri hotá ókkol hoór, híin fura koumoré nohoiyó. Allar hañsé sóidat fori hañdilé, ze honókiye hañdilé, magilé, Allaye dibo de yían fura Ruáingga koumottú biccác asé. Hétolla Allattú zendilla gorí maga foré, hañda foré, rañda foré, ítara hañdibar, magibar kucícor mazé asé. Yíanoré tuáñrattú sóiyi muúmen no bone de óile, tuáñrattú sóiyi muúmen bone de, héndilla sistemolla, talimolla bóliyoré tuáñra zaiyoré talim híin doóna. Nodiyoré eçé mobailottú talim dilé sóiyi dinor tolob goillé hítara tuáñraré sóiyi din di nofaribó. Tuáñra bidecór mazé aiyóre tuáñrattú tassí fuitté, tassí híin maroódde decór moloi ókkolóre. Buijjó né? Tassí híin moloi ókkolóre nomariyóre, ítarattú héndilla tassí fuçe fán, hítararé zaiyóre híin buzógoi. Din híin cíkogoi, sáhaba keramor din ziín tuñí cíkko, híin hítararé cíkogoi. Yárbaade fura koumoré maramari training cíkogoi. E añárar witness yían maze. Foila cúrur maze muúmen no boni, ene dhanda dóre gua. Íinolla zedún dhanda dijja asé de, bekkún hálak óiye de, fokot sabab yían. Toi, etolla hoitó saádde duniyar mazé zedúkkun añárar koumor bútore zedúkkune dhanda dóijje híin beggílin hálak óiye de, yíanor reason óiye de ki? Añárar bútore din nái de hétolla. Buzí faijjó né yá? Añárattú dinor taalim nái de, akhlak nái de hétolla buli añárar koum barbar fel óiye de, kamiyab no óiye de. Duniyar mazé nize héndilla honó ham goríyoré tojoroba óiye de, héndilla ekkán honó fura Ruáingga koumoré zendilla hotá hoiyóre di feçáiyo, héndilla ekkán tuáñre tuñí héndilla torki gorí faijjó de, héndilla ekkán reason Ruáingga koumoré dahái faribá né? Tuáñr baduri loi, tuáñr takot loi, tuñí ekkán kamiyab óiyo de héndilla ekkán jinis Ruáinggaré dahái faribá né? Aññí buzídde tuñí dahái nofaribá. Duniyar mazé ze honókkán hamoré honó duniyar insán ókkolé goríbar zodi kucíc goré, zodiyó fel óileyó cectha goré, zodiyó fel óileyó cectha goré, zodiyó fel óile cectha goré, zodiyó fel óile cectha goré, híba hámaha ek din ná ek din kamiyab óde yían fura duniyar mazé héndilla high levelor historian ókkol becá becí asé. Buzí faijjó né? Ebbar duibar hórkot gorónor baade fura koumoré tobáhi goríyoré, fura koumor bútottu lukiyoré dec bidece sárhar ói zagói de. Yárbaade abbar fura koumoré leccát dile koum híin ar zinta óibar nái toó. Muúmen bonon. Dui nombor maze zodi híjorot foroz óiye de óile híjorot goron. Tin nombor maze ziyán marhala aiyér híjorot gorí terfalor tore neçito no. Yían óilde ki? Ar de asé silla haçon, falana haçon, dasana haçon, eén haçon, oón haçon no, ín bekkín haça foredde ekkán jinis Allah. Zodi yían zodi goródde óile tuáñr silla haçaiyó jehador bútore cúmar ói zaibo. Buzí faijjó né? Silla haçaiyó góli zaiboi jehador bútore. Híbaye jehad or hodún manúic ókkolé gorédde hítararé híbaye ki accept goijjé náki nógoré? Yían tuáñra buzí faijjó né? Honó hálotor mazé hítararé accept nógoré. Hítara borbad, hítararé accept nógoré. Tóile nize héndilla sóiyi dinola honó thim toiyar goríbar kucíc goijjí né? Nógorí. Siríf torfalor tole neçi táikke dé hítararé bana hínca gorón, hítararé bana deny gorón, hítararé bana naforot gorón. Hotá óiye dé iín. Hítara zodi jihádor ham goríbar kucíc goré dé óile, ze hodún manúic ókkol uiththé, tará toó kucíc gorér, toó taráre ká accept nogorór? Jihádor rasta toó dahái dór. Sóiyi dinor rasta nize yó zodi ektiyar gorí nodilé, kessú maincé ektiyar goijjé dé hítararé yó zodi accept nogoríle, hítararé zodi ikká inkar goillé, nize yó zodi ekkán rasta dórai nodilé, koumoré rasta honnán dahái dódde, ki jihád goríbolla hoódde náki jihád nogoríbolla hoódde? Tuáñr hotáttu buzá zadde jihád hoóde hín honó hamodda noó. Tuáñr hotá loi buzá zar. Kiyá? Zodi sóiyi torzor taalim loi nize zodi cíkka dibar taalimor uore, rastar uore zodi, ruçor uore zodi uçí zodi di no fari héen hoilé, ar ezzone dede yíanoré inkar goróle becá-becí golot hotá no óibo? Tuáñr de asé zikir gorá jihador bútore cúmar, tuáñr dawot waz gorá iín jihador bútore cúmar. Toi hotte zodi yían moidanor maze Allar dinoré duniyat kayem goríbolla ze amol notonor zoriya decóttun ela foijjé yían kayem goríbolla gorídde yíanor niyot loiyóre goródde óile tuáñr terfalor tole táka, tuáñr waz gorá, tuáñr gola thana, tuáñr de asé ki nam hoó, tobligor zaiyóre foóri bañdá, silla haça, folana haça, dosana haça, zedún asé bekkún ebadotor maze cúmar óibo, iín ekkán uddá bekar no zaibo. Buzí faijjó né, Rohingya koumor fuain ókkol, jihad gorédde hítareyó inkar goríbo, ar jihad gorá foredde hondilla óile gorá forer, sóiyi din hondilla de, din híanoré cíkaibolla yó toiyar nái. WhatsApp ottu cíkai dedde fura koumoré. Macállah, Allaye tuáñrar dóilla manúic ókkolóre rahámot gorók. Ar fura duniyair mazé Rohingya ókkolé guruf ókkol bañdí bañdíyoré endilla hotá iínor duara, endilla mesec iínor duara Rohingyaré hon meseccán tuáñra foóñsaibólla soódde. Eibár hotáganottú hon meseccán neillé tuáñra dahái dó sai. Honó mesec no neilé, hon hotáttu no neilé héen hoilé fura zedúkkun Rohingya koumor uore parthi guzoijjé beggúnor hátiyar ekkánot goillé Bormar ekkán kentarmenor hátiyaror hédun mukabela noóibo buli hoór, tóile íbaye tuáñráre jihador híin taalim diyé dé né, jihad goríbar rasta dahái diyé dé né, dahái nóde. Ibáye bátor musáye dahái diyé, tuáñráre laçiyó dahái diyé. Táke fura koum zeçé zaibo zoggói, añáttu zubanottú zendilla aiyér héndilla, añár mone hoóde héndilla aññí hoóiyum, yían maincé ciyar goríbo, aññí eggúa popular waz goróinna, Ruháingaré, eé, edváis doinna, heddúr be asé dé, ar kessú nái. Allaye tuáñrár háiyator mazé borhot gorók, moribár age age óile fura koumor hókkor hotár mazé hók zuban dibálla buliyóre Allaye tuáñráre hedayot gorók. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátu. Yían aññí bái endóre fúnaibar moksód óiye dé, endilla manúic ókkolóttu basi tákiba, endilla waz goré dé manúic ókkolór hotáre ze honó uggúa gom maincór hañsé di feçáiyóre gumrá goríbar kucíc nogoríba. Buzí faijjó né? Acá gorír buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátu.